Assalamualaikum, ата жұрт еріктілері. Мен аты жөнім Атым Бақытбек, қымбат Нұрдан. 2005 жылы Алтай аймағы Қабылдан Сардам ауылдық Ақтөбе қыстағынан ата жұртқа қоныс аударып, бүгінгі дейін Зайсан ауданы Қаратал ауылында тұрамын. Мен енді сіздерден өтініп отырғаным, кезінде сол Қытайда тұрғанда 9200 мыңнан 5 жанға 46 мың жер алғанмын. Осы жерімді 19 жылға дейін игіліктердім, 20-21 жылы менен алып алды. Мен сіздерден тілейтінім, осы жерімді қайтарып алсам, 2 жылдық маяқсы мен заңды тоқтамым бар, 28 жылға дейін 30 жылдық. Елбасымыздан, ішкі істерден, және де мына адам құқығын қорғайтын халықаралық ұйымдардан көмек сұраймын. Менің жалпы ахуалым осы, осыны сіздерден өтінемін.